Tag kis no nag hmo lawv nce tsis laib lub tsheb na, tag kis no rov tuaj nce rau, sim neej tsaws ntoo no na. Lawv cov tsaws sai tej lawv tsib rau leej lawv tsaws ib hnub kuj tau ib tsheb thiab. Nag hmo tuaj txog 9 moos, 1 moos mam lawv tsaws ntoo na. Lawv pab no lawv tsib leeg, peb leeg nyob hauv na, ob leeg nyob saum no. Khwv nyiaj mas luag tej khwv tiag tiag na. Ntoo loj mus no los lawv yuav tsaws kom tau li. Peb cov kwv tij Hmoob xyov puas yuav tuaj ua tau li lawv tej daum no na. Ib co tuaj sim txog ib tsheb ob tsheb ces co tau tav toj tias sab dhau lawm ua tsis tau rov qab tsev tag lawm. Tshuav cov daum nyob teb chaws no lawv twb ua tau xwb. Nyab, mus lawm.